Clwb rasio ceffyla Sargento Cabral ydy hwn ar gyrion y gaiman. Man cyfarfod i gawtios y dyffryn gael ymlacio ar y sul, ac ennill neu golli peso neu ddwy wrth osod bet ar yr 8 ras sy'n rhedeg heddiw. Ac yn ei plith mae gawtio o dras Cymreig, Aidel Griffiths. Aidel, da chi'n dod i'r rases yma bob tro? Bob tro allai ddod, dwi'n hoffi nhw'n. Ie. Ie. A da chi wedi bod yn marchogaeth ers erioed? Erioed. Pan o'n i'n 5 oed, hyd yr 80, o'n i'n mynd ar gen ceffyl. Oeddech chi ar ben ceffyl yn 5 oed? Oeddwn i'n mynd i'r ysgol ar gen ceffyl. Oeddech chi erioed i rasio eich ceffyla chi yma? Dwi wedi bod yn rhedeg yn y lle yma ynddo. Piwma oedd enw'r ceffyl. Piwma? Enillodd i 2 ras efo'r piwma yma. Da chi wedi gwneud ambell i peso ar y maes yma? O, wel, no, chydig bach. Dim bwys faint enillwch chi, mae'r participar. Cymryd rhan? Cymryd rhan sy'n bwysig. Ie. Swn licio os ydych chi'n ganu rhywbeth. Os ydych gennych chi rhyw hoff ganeuon Gymraeg? Na. Nagos, rhywbeth? Rhywbeth. Da chi'n nabod y gan Calon Lan, siŵr o fod? Yndw. Dwi'n nawn ni taro hi. Nid yw'n gofyn bywyd moethus, a'r y byd neu berlau man. Gofyn wyf am galon hapus, galon onest, calon lan. Calon lan yn llawn daioni, teg a chiwn ar lilid los. Dim ond calon lan all ganu, canu'r dydd a chanu'r nos. Muchas gracias.